Yuav los teb ob peb yam rau nej na. Yam thib ib nej nug tias lub tsev ntawm no ua cas ho tsis kub hnyiab, puas yog nws muaj vaj tswv los yog nws muaj pov haum nyob hauv nws lub tsev. Qhov thib ob tuaj lawm nej tham txog tus me nyuam 10 xyoo uas hlawv Alex kub hnyiab ntawd, mas yog li ntawd kuv mus tshawb kuv nrhiav tau li cas kuv coj los qhia nej na. Ua ntej kuv yuav los tham txog ntawm lub tsev na es nws tsis kub hnyiab na, nws cov neighbor los yog nws cov phooj ywg zej zog ntawd kub hnyiab tag li, tshuav tib lub tsev ntawd thiaj tsis kub hnyiab xwb. Tib pliag no kuv mam los qhia nej hais tias yog vim li cas thiaj tsis kub hnyiab na. Peb yuav los tham txog tus me nyuam 10 xyoo, kuv mus tshawb nrhiav tiam sis mas tsis pom qhov xov xwm hais txog tus me nyuam 10 xyoo uas nws tau ua hluav taws kis kub lub zos Alex rau xyoo 2025 no. Tiam sis kuv nrhiav pom thaum xyoo 2007 ntawd na, muaj ib tug me nyuam 10 xyoo ua Alex kub hnyiab, kub thaj tsam li 20 tawm lub tsev thiab na. Mas tej zaum qhov uas nej hnov ntawd ces yog hais txog xyoo 2007 lawm na. Mas yog li ntawd hais txog ntawm lub tsev uas tsis kub hnyiab yog vim li cas nws cov phooj ywg zej zog kub hnyiab tag nws tsis kub hnyiab? Vim rau qhov hais tias nws muaj xaim dej na, ces ua ntej thaum uas nws yuav khiav tawm ntawm nws lub tsev mus ces nws qhib nws cov dej rau ntawm nws lub tsev, ces dej ywg nws lub tsev summer na. Mas yog li ntawd dej hluav taws thiaj li mus tsis ti na. Nws tsis yog pov haum, nws tsis yog muaj vaj tswv, tsis muaj Vaj Yawm Saub, tiam sis vim muaj dej lub tsev thiaj tsis kub hnyiab. Sib ntsib dua.